Masabaw. Ay, nasunog. Ay, naputol. Ay, nabasa. Ay, natulog. Ay, natulog. Ba't parang humina ang apoy? Kain tayo. Kain tayo mga kalagab. Kapag nagtrabaho ka, after 1 year absence, meron ka pa rin audience eh. Nagtrabaho ka. Lagi tayong mag-vlog ng kain. Paano ko ba mag-exercise? Ang sabi ko mag-exercise na eh. Dali ba? คือเขาหันมาดีให้เรามากเลยอะอยากเชื่อเราไปฝากเขาเลยอะพูดจริงๆนะเนี่ยก็นึกว่าจะได้กินแต่มัน ใช่มั้ง คือถ้าได้กินมันอ่ะแรกๆเขา ไม่ว่าจะไม่ รู้สึก จอย เสี แล้ ใจ วอะเพราะว่าแบบอยู่เขาก็เดินมาแล้วบอกว่าทำนี้ใหม่เลย ไปดีเลย เพราะว่าอยู่เรียกมา Sausawan. So, ganito lang po kami kasi dito sa amin. ซื้ออะไรไปฝากเขาเนี่ย Sa Thailand. หรือว่าให้ทิปอ่ะ Yan, nagawa na lang yung nalutong ko. Nag-play ka pa. แล้วมันก็จะดีไงพอเวลาเขาทำงานเราอยากกินแบบ No? เพราะว่าจะแบบทำให้อย่างเงี้ย Chad, para kulang sauce natin. พอหมด เขาหรอ ให้หมดวันแรก ชอบกิน ไม่อยู่ไหมอ่ะเอาเอาไปซื้อก็ได้ เดี๋ยวไปด้วยกันเนี่ยเหลือเยอะ ผมอยู่แล้ว Ting-ting tong yay. ใส่ให้หนึ่ง Ano eh? Paglubas kayo, hinto rin kami. Kain tayo ng gulay-gulay. Buti mo na yung salang. Gulay is life. อันนี้ให้หมดแล้วไปกัน Gulay is life. Ang dalgal. Hello! Uy, may viewer ka na. I'm 1 million viewer in the house. Viewers. Thanks for dropping by. Kain po tayo.อะไรยังเป็นช้างเลยเจอมาเลย Ah, ตอนนี้เหลือเที่ยวหนึงครึ่งหนึง alay na? นาน Alay na? สัปดาห์นี้คือสัก What? เนี่ยตอนนี้มาได้ใช่ปะ Oh, tapos na daw? อืม Madami pa sa isa chat sa'yo. เนาะ Kaya รื่อยๆอ่ะแปลว่าคนเป็นคนเราด้วยเหรอ Hindi tayo lalay. อะไร ใช่ไหม เรื่อย เรื่อยๆรวย เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย ๆเรื่อย เรื่อย ๆ Okay, let's learn Thai. What is this in Thai? What is this in English? This is Ladle. ladle. What is it in Thai? Naituro ba yung sinabi ko, laki yung do you know? Ha? Kaya pala nagreklamo, Hindi, hindi siya nagreklamo eh. Nag-report daw sa nanay na yung kako yung tinuro mo eh. Hindi, yung ginawa ko, ibig sabihin ko, hindi madali kasi hindi nila alam. Isa sample ka Saan muna. tinuruan mo? Pero alam naman nila. Hindi, nung sinabi ko kanina, hindi naman sila kasi nagreklamo. Kumain din kayo ng gulay. Gulay is life. So, tingin yun. Analysis. Sorry. Yeah. Oh, sorry. Malaya, making. Malay, teaสุดท้ายอ่ะกิน Sige, parang mapapagin tea nila. สุดท้าย Anong kin sa Thai?